Бөгөн бөтә донъя фольклориаданың икенсе көнө. Өфөнән ситтә йәшәүсе тамашасыларыбыҙға борсолорға урын юҡ. Башҡортостан Юлдаш телеканалында тура трансляцияларҙы күҙәтеп барырға онотмағыҙ. Был иртәне беҙҙең менән Мәргән уҡсы хәрәкәте етәксеһе Юлай Ғәлиуллин ҡаршы ала. Хәйерле иртә! Хәйерле иртә! Һаумыһығыҙ, Юлай Рәфҡәт улы! Һеҙҙең эшмәкәрлек туранан-тура этник йүнәлешкә бәйле бит инде. Бына фольклор менән бәйле бөгөн бөтә донъя, алтынсы бөтә донъя фольклориадаһының икенсе көнө бөгөн. Һәм һеҙ нимәләр көтәһегеҙ ғөмүмән ошо фольклориаданан? Беренсенән, танышыу, танышыу, мына сит илдән килгән ҡунаҡтар менән танышыу, уларҙың теге мына милли ҡиәфәтен күрергә килә, нисек кейенгәндәр, нисек кейем, ну, кейемгә күберәк баҫым инде, һәм уларҙың теге уларға оҫталыҡ дәрестәр үткәрергә ниәт бар, һәм киләсәккә киләсәктә Мәргән уҡсы фестивален үткәргәндә ҡунаҡтарҙы саҡырып ҡалырға инде. Кисәге Өфө аренала боҙ майҙансығында беҙҙең боҙ һарайында асыу тантанаһы уҙҙы. Ҡарай алдығыҙмы һәм ниндәй тәьҫораттар ҡалдырҙы? Ҡараным онлайн рәүешендә, барып булманы эш, эш менән, ну, ни тәьҫораттар шәп булды, сөнки ул донъя кимәлендә эшләнгән, шундай ҙур сығыш анда, теге күргәҙмә шундай, ни, бик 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 шәп эшләнгән, оештырылган, зрелищный, зрелищный, зрелищный оештырылган, һәм шунда лазерный шоу менән бергә берлектә эшләнгән, теге массовкалар менән шунда бик ни, прям иҫкиткес, иҫкиткес. Шуңа шуңа юҡҡа барып булманы тип әле. Әммә беҙҙә аҙна дауамында көн дә концерттар, оҫталыҡ дәрестәре үткәрелеп барасаҡ. Бөгөн һеҙ Ватан этнопаркында ла сит ил ҡунаҡтарына Әйе, оҫталыҡ дәресен үткәрәбеҙ, сәғәт 10-дан башлана. Уларҙы уҡ аттырырға өйрәтәм һәм шул көн дауамында теләүселәр килеп тоже уҡ ата алалар инде. Республикабыҙ халҡы үҙҙәре лә килә ала инде. Әлбиттә, әлбиттә. Республика халыҡтары, Өфө ҡунаҡтары килеп шунда уҡ ата алалар. Илай Рәфҡәт улы, һеҙ бит инде был фольклориадаға тиклем дә күп илдәрҙә булып ҡайттығыҙ, күп урындарҙа ошолай оҫталыҡ дәрестәре күрһәтеп, аттан сабышып, Башҡортостандан делегация менән бергә барып урындар яулап ҡайттығыҙ. Нимәһе менәндер ошо фестивалдәрҙә йөрөү, әлбиттә, үҙеңә ниндәйҙер тәжрибә бит инде, һәм ошо тәжрибә менән бөгөн дә һеҙ уртаҡлашасаҡһығыҙ, эйеме? Һеҙ нимәһе менәндер оҡшап торамы был фестивалдәр бына һеҙ йөрөгән? Ну, был бында фестивалдә әлеге ваҡытта булған юҡ. Бына ошондай масштабта? Ошондай масштабта, эйе, сөнки бында 37 дәүләт ҡатнаша һәм фольклор яғынан теге, ну, беҙ булған ерҙә унда уҡ атыу буйынса күберәк булды фестивалдәр, этник яҡтан, ә бына фольклор яҡтан бигерәк ҡыҙыҡлы, сөнки бында семинарҙар үткәрәләр, теге оҫталыҡ дәрестәрен күрһәтәләр бит. Ә беҙ йөрөгән фестивалдә ундай ниҙәр булманы, ваҡиғалар. Һәм ошонда шуның менән ҡыҙыҡһына, ҡыҙыҡһындыра, һәм төрлө райондарҙа төрлө площадкалар ойошторола, һәм теге бына кем ситтән килә алмай икән, ул үҙ райондарына барып, шунда теге төбәктәргә бүленгән бит, шунда барып ҡарай ала, ҡарап һәм ҡатнаша ала. Һеҙ республикабыҙҙың райондарына сыҡмайһығыҙ? Сыҡмайбыҙ, эйе, ошонда Өфөлә генә, Өфөлә үткәрәбеҙ. Әйткәндәй, Юлай ағай, һеҙ яңыраҡ ҡына Рәсәй кимәлендә грант тотҡанһығыҙ, ошо хаҡта ла һөйләгеҙ әле. Тимәк, хәҙер Мәргән уҡсы хәрәкәте киңерәк ҡолас йәйәсәк. Эйе, ул һыбай уҡ атыу буйынса семинарҙар 6 район әлеге көнгә билдәләнгән, шунда шунда үткәрәбеҙ һыбай уҡ атыуҙы. Сөнки бына Рәсәй кимәлендә ныҡ үҫеш бара, әле бына ҡалмаҡтарҙы алһаң да, улар да әлеге көндә ныҡ үҫешкән, улар бына үткән Рәсәйҙең чемпионатында 12 урын алғандар, яулап алғандар. Ә беҙ әле шунда ситтә тороп ҡалабыҙ. Шуға ошолай итеп грант яҙып, райондарҙа ниҙәр кружоктар, түңәрәктәр асып, киләсәктә 60-ҡа яҡын уҡсыларҙы, һыбай уҡсыларҙы әҙерләргә ниәт ҡорабыҙ. Чемпионат тинегеҙ, Рәсәйҙә чемпионат та уҙасаҡ. Чемпионат, эйе. Уҡ атыуҙанмы? Һыбай уҡ атыуҙан. Һыбай уҡ атыуҙан. Эйе. Бына июлдең аҙағында халыҡ-ара ярышы үтәсәк Мәскәүҙә, Мәскәү ҡалаһында. Һәм беҙҙең бына Рушан Хасанов шунда саҡырылған, ул теге урынны сборная Россияға ингән бит. Ну, шул әҙерәк аҡса мәсьәләһе әлегә тар. Бында Был фестивальдә конкурста ҡатнашыу өсөн әҙерлек тә кәрәктер, Әҙерлек тә кәрәк, әйе, әлбиттә, әҙерлек тә кәрәк анда шул дөнья кимәл, дөнья чемпион нидәр спортсылар киләләр, шулар менән ярышасаҡ. Һеҙ ойоштороусылар рәтендә? Әйе, мин ойоштороусылар рәтендә. Үҙебеҙҙән Башҡортостандарҙы егет, Башҡортостандан егеттәрҙе алып бараһығыҙмы? Әҙерләп. Әйтәм, әйтәм дә әле, менә Рушан Хасанов ҡына бара ала. Ул бер үҙе. Әйе, ул әле бер үҙе, ул нидә үткән, һынау, һынауҙы үтеп, шунда кергән сборная Россияға һәм шунда ҡатнаша ала. Был, тимәк, профессиональ кимәлдә? Әйе, профессиональ кимәлдә, анда төрлө спортсылар килә, төрлө ярыштар китә, ошолай ойошторолоп бара ул, нидә, Рәсәйҙә, Волгоградта, Самара, Ярослав өлкәһендә, өлкәләрендә һәм шунда теге рейтинг бар, рейтингка инеп ҡалырға кәрәк. Беҙҙең әлеге көндә беҙҙең уҡыусылар әле теге әле эшләргә лә эшләргә. Эшләргә лә эшләргә. Шуға ла грант алдығыҙ инде һәр Эйе, шулай шуға үҫтерергә, уҡыусыларҙы шуны үҫтерергә. үрсетергә. Һыбай уҡыусылар, беҙҙең әле эйәү уҡыусылар әле күп. Әлбиттә, Аллаға шөкөр, мына хәҙер һыбай уҡыусылар бирергә кәрәк. Беҙ һеҙгә Сөнки уңыштар теләйбеҙ. башҡорттар борон-борондан шул һыбай уҡыусылар булған бит. Шуны беренселектә алырға кәрәк. Эйәү Ситкә уҡыусылар бирмәй. күп булар, ятып атыусылар ҙа күптер инде, бәлки. Эйе, ятып Хәҙер. Ярай, был атыусылар эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Боронғо кейемдәр тегеү менән дә әүҙем шөғөлләнәһегеҙ. Был йәһәттән ниндәй уңыштарығыҙ бар? Пандемия ваҡытында һеҙ. Пандемия ваҡытында әлеге көндә мына Күп тегеү. йәй көнө, әлбиттә, заказ бар мына, ну, тик әле ваҡыт етешмәй. Сөнки ойоштороу мәсьәләһе, мына семинарҙар ойоштороу мәсьәләһе, теге ярыштар ойоштороу мәсьәләһе, мына ҡыҙыҡһынып теге йөрөп, ваҡыт еткереп булмай. Ҡышын, әлбиттә, ваҡыт күберәк, шуны ойошторорға, ну, нисектер, уңайлыраҡ. Ә мында әле мына вроде көн оҙонлоғо ла теге эшләләшә тигәндә, тик барыбер өлгөрөп булмай. Эйе. Шуға әлеге көндә ул көҙгөлөккә тиклем тороп ҡалыр ул. Тап, хатта һеҙ интернетта үҙегеҙҙең сәхифәгеҙҙә заказдарҙы һайлап ҡына ҡабул итәм тип яҙғанһығыҙ бит. Эйе, эйе. Һәм Шәхсән бына һайлайһығыҙ һуң? Юҡ, һайламайым, шәхсән яҙалар ҙа, мин ошолай шулай аңлатам, ошолай, ну, теге Әлбиттә, эйе, ваҡыт сикле. Эйе, эйе, ваҡыт сикле һәм анда обсуждение бара теге, ниндәй кәрәк, ниндәй теге төҫтә кеше уйлай, нисек нитергә инде, ну, һайлай инде. Шунда Әлеге бына теккән костюмдарығыҙ тураһында кемдәргә тектегеҙ? Бына интернетта бит күҙәтеп барабыҙ, бик матур. О, анда былай күп ул кешеләр. Һуңғылары, һуңғылары. Һуңғылары. Һеҙ саф башҡорт кейемдәрен генә түгел бит, һеҙ башҡа милләт костюм, Әле, халҡы әйе, костюмдәрен әлеге тегәгеҙ. мына нуғайҙар мөрәжәғәт иткәйнеләр, нуғайҙарға кейем тегергә, черкеска менән ниҙә. Мин тарихи сығанаҡтар ҡарағанда башҡорттарҙа шундай кейемдәр булған. Мин мына шуны әле әҙерләп, материалды әҙерләп ятам. Уны Мәргән уҡсы төркөмөнә һалырмын. Шундай тоже черкеска, шундай газирҙар булған анда теге. Шундай кейем бер егеткә беҙ хәҙер тегергә әҙерләнеп ятабыҙ. Иншалла, мына ваҡыт булһа, етһә, шуны ла тегеп күрһәтербеҙ халыҡҡа. Үҙегеҙҙең дә костюмда торғанда һөйләп ултырығыҙ. Был ҡай нисәнсе быуатта кейеп Был йөрөгән бит? ун етенсе, ун һигеҙенсе быуат кейеме, то есть күлдәк, шундай сәкмән һәм кәпәс килгән. Тамашасылар алдына ошолай теге дефиле Подиум. үткәрү. Була, була. Ошолай бына ни? Унда күлдәк, теге сәкмән уның ни бер төймәһе булмай, бер нимә бәйләй ни иде, завязкалар булмай, ошолай теге ҡунаҡ килгәндә кейәләр ҙә салар ҙа, йә, нимә килдең тип. Эйе. Был Барған. барыһы ла тарихи Сәйендә лә? сығанаҡтарға Эйе, ҡарап тегелгән бит. таянып, эйе, шуңа тарихи сығанаҡтарға таянып эшләнгән, тегелгән шундай кейем. Үҙенсәлекле матур костюм. Ҙур рәхмәт, Юлай Рәфҡәт улы. Бөгөн һеҙҙе сәғәт нисәлә күрә Сәғәт алабыҙ? ундан бергә тиклем мин Салауат Юлаев майҙанында уҡаттырам. Шунда килеп Сәғәт иртәнге ундан, Сәғәт иртәнге көндөҙгө ундан. бергә тиклем. Әйе, көндөҙгө Төнгө бергә бергә тиклем эҙләп йөрөһәләр. Юҡ, юҡ, көндөҙгө бергә Салауат тиклем. Юлаев майҙанында, тимәк, уға атасаҡбыҙ. Сит Әйе. ил ҡунаҡтары менән бергә, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, һеҙ ҙә бергә ҡушылығыҙ, әйҙәгеҙ дәррәү матур итеп был байрамдарҙа аралашып, танышайыҡ һәм күҙәтеп барайыҡ. Мәргән уҡсы хәрәкәте етәксе Юлай Ғәлиуллин был иртәлә беҙҙең менән булды. Һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Рәхмәт.